Һаумыһығыҙ беҙҙең кескәй дуҫтарыбыҙ. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән әрмәнде туң әкиәтен тыңлаясаҡбыҙ. Уңайлыраҡ ултырығыҙ, әкиәт башлана. Әрмәнде туң. Бик борон заманда бер ярлы ғына бабай менән әбей йәшәгән. Уларҙың 3 улдары булған. Уландары ир етеп, кеше булғандан һуң берҙән бер көндө әбей ҡартҡа: Бабай, уландарыбыҙ ир еттеләр. Беҙ ҡартайҙыҡ. Уларҙың һәр береһенә кәләш алып бирергә кәрәк. Ярай. Улайһа, алып бирек. Үҙ бәхетенә яҙғанды алһындар. Минең шартым. Өсөһөнә лә уҡ менән ян яһап бирәм. Һауаға уҡ сыйырғытһындар. Ҡайһыһының уғы кем өйөнөң башына төшә, шул кешенең ҡыҙын алып бирәм. Уландары риза булып, атаһының яһаған уғын сыйырғытырға әҙерләнә башланылар. Иң тәүҙә оло улы уҡты сыйырғытып ебәрә. Уҡ хәлле бер кешенең өй башына барып ҡаҙана. Икенсе улы уҡты сыйырғытып ебәрә. Уҡ урта хәлле бер кешенең өй башына барып ҡаҙала. Иң кесе улы насират итә. Кесе улы уҡты алып, үргә сыйырғытып ебәрә. Уҡ бик юғары менә лә, бер кемдең дә өй башына төшмәйенсә, ҡаҙ араһына барып төшә. Аталары: Минең шартым шул ине. Хәҙер оло улым менән уртансы улым мин һеҙгә яҙмышығыҙға бирелгән ҡыҙҙарҙы әйттереп, туй яһайым. Ә һиңә мин бер ни ҙә эшләй алмайым. Бәхетең һаҙ араһындалыр инде. Бабай оло улына яҡшы хәлле кешенең, уртансы улына урта хәлле кешенең ҡыҙҙарын әйттереп, туй яһай. Ә кесе улы һаҙға бара ла, ҡаҙалған уғы тирәһендә әйләнеп йөрөй башлай. Шул ваҡыт бер йәшел төҫлө әрмәнде телгә килеп: «Ни эшләйһең, егет?» тип әйткән тауышы ишетелә лә, егет ҡурҡып китә. Башынан үткәндәрен һөйләп бирә. Әрмәнде егеттең һөйләгәндәрен тыңлағандан һуң: Юҡҡа ҡайғырма, егет. Ят та йоҡла. Барыла булыр. Тик сабыр бул. Тине лә күлгә сумып та китте. Егет был эшкә ғәжәпкә ҡалһа ла, әрмәнде һүҙенән һуң түңгәк өҫтөнә ятып йоҡлап китте. Иртәнсәк егет йоҡонан уянып китһә, ни күҙе менән күрһен? Бик матур бер өй, баҡсаһында төрлө емеш-еләк үҫеп ултыра, ти. Һәр емеш ағастарында төрлө ҡоштар һайрай, ти. Күлдән әрмәнде килеп сыға ла, егетте өй эсенә алып инә. Өй эсендәге йыһазға егеттең бөтөнләй хайран ҡала. Шул ваҡыт әрмәнде үҙенең тунын сисеп ташлай ҙа, тулған ағайға оҡшаған ҡыҙ ҡиәфәтенә инә. Ҡыҙ үҙенең егеттең буласаҡ кәләше икәнен оялып ҡына әйтеп бирә. Егет шатлана ла, ҡайғыра ла. Сөнки кәләшенең әрмәнде ҡиәфәтендә кейенеп йөрөүе ағалары, еңгәләре, ата-әсәһе алдында оят булып күренер һымаҡ. Егеттең ҡайғырғанын һиҙеп, ҡыҙ уға: Ниңә ҡайғыраһың, егет? Юҡ, ҡайғырмайым. Тик бына ағайымдарға ҡунаҡҡа барырға кәрәк ине. Беҙҙең ат та юҡ, етмәһә, һаҙлыҡ йөрөү өсөн күпер ҙә юҡ. Шуны уйлап, бер аҙ борсолам. Ҡайғырма, егет. Ят та йоҡла. Барыла булыр. Егет иртән торғанда, ни күҙе менән күрһен? Бик матур алтын һарай, уның эсендә уйнап торған 2 айғыр. Улар өйөнән ағалары өйөнә тиклем көмөштән һалынған күпер. Күпер аҫтынан сылтырап тере көмөш кеүек һыу аға. Тирә-яғы баҡсалыҡ, ағас һайын һандуғас, башҡа ҡоштар һайрап ултыра.
егеттен сақ хушы китмәне. Бер көнде агалары кустыһын кунакка сакыргандар. Егет белән кыз 2 айгыр егелгән еңел тәгәрмәсле арбага утырып, көмеш күпер өстенән кунакка китәләр. Күпер өстенә менгәс, кыз әрмәнде тунын киеп ала ла, бер арбадан һикереп төшөп, бер арбага һикереп менеп бара башлай. Егет кайгыра. Әрмәнде быны һиҙеп, "Ни эшләп кайгыраһың?" дип һорай. Егет уға үҙенең әрмәнде агаларына кунакка барырға оялыуын уялып кына әйтә. Әрмәнде уға: Һин минең был эшемә риза бул. Мин тунһыҙ йәшәй алмайым. Үтенәм. Йоҡлаған ваҡытта мин тунымды һалып ятам. Тик һин уға тимә. Минең бөтә үтенесем шул. Егет буға риза була. Буларҙы агалары менән еңгәләре ҡаршы сығып ала. Әрмәндене күреп, еңгәләре шар-шар килеп, өйгә инеп китәләр. Әрмәнде өйгә инеү менән тунын сисһә, бик матур бер ҡыҙға әйләнә. Еңгәләре уның һылыулығына көнләшә. Шулай да егеттән әрмәнде кәләш алыуынан көлгән булалар. Әрмәнде тунды яғырға ҡушалар. Егет үҙ һүҙен боҙорға теләмәй, был эштән тыйылып ҡала. Булар 3 көн, 3 төн ҡунаҡ булғандан һуң агалары менән хушлашып, ҡайтып китәләр. Бер ни тиклем ваҡыт үткәндән һуң агаларының үҙҙәрен ҡунаҡҡа саҡыралар. Улары килеп бик яҡшы ҡунаҡ булалар. Еңгәләре һаман да әрмәнде килендең тунын яғырға ҡушалар. Егет башта риза булмаһа ла, аҙаҡ тунды яғыу өсөн кәләшенең тышҡа сығыуын көтә башлай. Бына ҡыҙҙың тышҡа сығыуы була. Егет әрмәнде тунға ырғытты, утҡа ырғытты. Эште бөтөрөп, ҡыҙ өйгә инһә, еҫ һиҙеп: Ниндәй еҫ сыға? Ниндәй еҫ сыға? Әллә минең әрмәнде тунымды яҡтыңмы? Эйе, ағай еңгәләрем араһында уңайһыҙ бит. Ярай, был яғына мине күрә алмаҫһың. Шул ваҡыттан күҙ асып йомғансы егеттең торған өйҙәре, һарайҙары, күперләре, сылтырабаға ағып ятҡан һыуҙары ла юҡ булды. Агалары, еңгәләре менән һаҙ уртаһындағы түңгәк араһында ятып ҡалды. Егет бик ҡайғыра. Аҙаҡ ҡатынын эҙләп сығып китә. 7 көн, 7 төн барғандан һуң, урман ситендәге бер бәләкәй генә өйҙө күреп, ишеген ҡаға. Өйҙән: "Әйҙә, ин улым" тигән тауыш ишетелә. Егет инеп иҫәнлек һаулыҡ һорашҡандан һуң, үҙенең хәлен түкмәй-сәсмәй һөйләп бирҙе. Әбей был хәлде тыңлай ҙа: Эй, улым, һин бит хата эшләгәнһең. Кеше һүҙенә төшмәү кәрәк ине. Минең һиңә әйтер һүҙем бар. Миңә көн һайын диңгеҙ аръяғындағы батшалыҡтан 3 күгәрсен ҡыҙ килеп уйнай. Икәүһе күк төҫтә, берәүһе аҡ төҫтә. Нишләптер аҡ төҫтәгеһе көн дә буйыҡ була, бер ҙә рәтләп уйнамай. Улар миңә күгәрсен булып осоп киләләр дә, күгәрсен тундарын сисеп һалып, матур, тулғанай кеүек ҡыҙ булалар. Шул бойоҡ күгәрсен ҡыҙ һинең кәләшең түгел микән? Күгәрсендәрҙең осоп килер мәле еткәс, әбей егеткә мунсала йоҡлап торорға ҡуша. Егет риза була. Кис 3 күгәрсен осоп килеп төшә лә уйнай башлай. Әбей бер яҡта уйынға әҙ ҡатнашыусы ҡыҙ янына килеп, уның ни эшләп буйығыуын һорай. Ҡыҙ әбейгә: Эй, әбей, һин минең ҡайғымды белмәйһең шул.
Мин бер егеттең ҡатыны инем. Минең әрмәнде туным бар ине. Шул тунды яратмайынса егеттең еңгәләре әрмәнде тунымды утҡа яҡтырҙы. Мин ғәрләнеп, күгәрсен булып осоп сығып киттем. Ул егетте мин башҡа күрә алмам инде. Әгәр дә ул егет килеп сыҡһа, ҡайтыр инеңме? Ҡайҙа инде уны башҡа күреү? Ул хәҙер бик алыҫта. Кеше үтеп килә алмаҫлыҡ урмандар, тауҙар аръяғында ҡалды. Әбей уның һүҙен ала. Үҙе бер ни ҙә өндәшмәй. Ҡыҙҙар уйын бөткәс, осоп сығып китәләр. Егет өйгә килә лә, әбейҙән һораша башлай. Әбей уға ҡыҙҙың һүҙҙәрен түкмәй-сәсмәй һөйләп бирә. Егет ҡыуанып китә. Тик нисек осрашыу юлын белмәй. Әбей уға: «Улым, юҡҡа ҡайғырма. Мин һине улар күгәрсен тундарын сисеп һала торған һандыҡ эсенә йәшерермен. Ә һин, улар ҡыҙып уйнай башлағас ҡына, һандыҡтың ҡапҡасын ас та, аҡ төҫлө күгәрсендең тунына йәбеш. Ҡыҙ бер ҡайҙа ла китә алмаҫ. Яңынан һинеке булыр», ти. Икенсе көндө, кис булғас, әбей егетте һандыҡ эсенә һалып ябып ҡуя ла, күгәрсендәр килеүен көтә башлай. Күгәрсендәр осоп киләләр ҙә, бер кем дә булмағас, тундарын сисеп, һандыҡ өҫтөнә һалып уйнай башлайҙар. Уйын бик ҡыҙып киткән бер ваҡытта егет һандыҡты аса ла, аҡ күгәрсендең тунын тартып ала. Күп күгәрсен тунлылар осоп сығып китәләр. Тунһыҙ ҡалған ҡыҙ илай, инәлә башлай. «Егет, һин мине зинһар ебәр, ни теләһәң шуны бирәм, тик иптәштәремдән генә айырма», ти. Егет уға: «Юҡ, миңә кәләш булмаһаң, туныңды ала алмаҫһың», тигән. Шунан әбей килеп: «Һин үҙең, әгәр ҙә минең егетем килһә, һис шикһеҙ барыр инем», тип әйттең бит. «Эй ҡыҙым, һүҙеңде боҙорға ярамай. Был бит һинең ирең», тине, ти. Ҡыҙ егетте танып, бынан һуң мәңге бергә торорға үҙен бирҙе, ти. Егет ҡыҙҙы алып ҡайтып, шул һаҙлыҡ эсенә яңынан матур өй һалып, донъя көтә башланылар, ти. Уларҙың донъялары элеккенән дә гүзәлләнә төшөп, хәҙер 5 улы, 3 ҡыҙы бар, ти, уларҙың. Ошоноң менән әкиәтебеҙ тамам. Һау булығыҙ, балалар. Тыныс йоҡо барығыҙға ла.